Seguimos con las clases de guaraní. Sí, yo estoy feliz. Héẽ, che avy'a. No, no estoy feliz. Nahániri, che ndavy'ái. Estás enferma? Nde rasy? Sí, estoy enfermo. O enferma. Héẽ, che rasy. No, no estoy enfermo. O enferma. Nahániri, ndacherasýi. Dónde vives? Moõ reiko? Con quién vives? Máandi reiko? Upévare, upe ára ko'ẽme oñepyrũ che ajúra ha che ati'y rasy ha areko peteĩ akãrasy vai. Sin embargo, al día siguiente empecé a experimentar dolor en el cuello y en los hombros y a tener un terrible dolor de cabeza. Upévare upe ára ko'ẽme oñepyrũ che ajúra ha che ati'y rasy ha areko peteĩ akãrasy vai. Sin embargo, al día siguiente empecé a experimentar dolor en el cuello y en los hombros y a tener un terrible dolor de cabeza. Che chepyti'a rasy. Che chepyti'a rasy. Tengo un dolor en el pecho. Pe ñepy'amongeta chendive sapy'ami. Peñepy'amongeta chendive sapy'ami. Medite conmigo, mediten conmigo un momento. Aguyje pendéve pehecha haguére.